sanctum evangelium secundum marcum iuxta vulgatam clementinam capitulum primum initium evangelii iesu christi filii dei SICUT scriptum est in isaia profeta ecce ego mitto angelum meum ante facem tuam qui preparabit viam tuam ante te Vox clamantis in deserto. Parate viam domini, rectas facite semitas saeculus. Fuit Johannes in deserto baptizans et predicans baptismum penitentiae in remissionem peccatorum. Et egrediebatur ad eum omnis iudea regio et iero solimite universi. Et baptizabantur ab illo in Jordanis flumine, confitente speccata sua. Et erat Ioannes vestitus pilis cameli et zona pellicea circa lumbo seius et locustas et mel silvestre edebat. Et predicabat dicens: venit fortis post me cuius non sum dignus procumbens solvere corrigiam calceamentorum eius ego baptizavi vos aqua ille vero baptizabit vos spiritu sancto et factum est in diebus illis venit iesus a nazaret galilee et baptizatus est a ioanne in iordane Et statim ascendens de aqua, vidit celos apertos, et spiritum tamquam columbam descendentem, et manentem in ipso. Et vox facta est de celis, tu es filius meus dilectus, in te complacui, et statim spiritus ex puliteum in desertum et erat in deserto quadraginta diebus et quadraginta noctibus, et tentabatur satana, eratque cum bestiis, et angeli ministrabant illi. Postquam autem traditus est Ioannes, venit Iesus in Galileam, predicans Evangelium regni Dei et dicens quoniam impletum est tempus et appropinquavit regnum dei penitemini et credite evangelio et praeteriens secus mare galilee vidit simonem et andream fratrem meius mittentes rezia in mare erant enim piscatores et dixit eis iesus venite post me Et faciam vos fieri piscatores hominum et protinus relictis retibus secuti sunt eum et progressus inde pusillum vidit Iacobum Zebedei et Ioannem fratre maius et ipsos componentes retia in navi et statim vocavit illos et relicto padre suo Zebedeo in navi cum mercenariis secuti sunt eum. Et ingrediuntur Cafarnaum, et statim sabbatis ingressus in synagogam, docebat eos, et stupebant super doctrina eius. Erat enim docens eos quasi potestatem abens, et non sicut scribe, et erat in synagoga eorum homo in spiritu immundo, et exclamavit, dicens, quid nobis et tibi, Iesu Nazarene, venisti perdere nos, scio quisis sanctus Dei, et comminatus est ei, Iesus, dicens, ob mutesce et exi de omine, et discerpens eum spiritus immundus, et exclamans voce magna exit ab eo et mirati sunt omnes ita ut conquirerent inter se dicentes quid nam est hoc quenam doctrina ec nova quia in potestate etiam spiritibus immundis imperat et obedium tei et processit rumor eius statim in omnem regionem Galilei et protinus egredientes de synagoga venerunt in domum Simonis et Andreae cum Jacobo et Ioanne de ebat autem socrus Simonis febricitans et statim dicunt ei de illa et accedens elevavit eam apreensa manu eius, et continuo dimisit eam febris, et ministrabat eis. Vespere autem facto, cum ocidisset sol, afferebant ad eum omnes male abentes, et demonia abentes. Et erat omnis civitas congregata ad Januam, et curavit multos qui vexabantur variis languoribus et demonia multa ei ebat, et non sinebat ea loqui quoniam sciebant eum et di luculo valde surgens egressus habit in desertum locum ibique orabat et prosecutus est eum simon et qui cum illo erant et cum invenissent eum dixerunt ei quia omnes querunt te et ait illis et amus in proximos vicos et civitates ut et ibi predicem ad hoc enim veni et erat predicans in synagogis eorum et in omni galilea et demonia eicens et venit ad eum leprosus de precanseum, et genu flexo, dixi tei, si potes me mundare. Iesus autem misertus eius, extendit manum suam, et tangens eum ait illi. Volo, mundare! Et cum dixisset statim discessit ab eo lepra, et mundatus est. Et comminatus est ei, statimque iecit illum, et dicit ei, vide nemini dixeris, sed vade, ostendete principi sacerdotum, et offer pro emundazione tua, que precepit Moises in testimonium illis. At ille egressus cepit predicare et diffamare sermonem, ita ut iam non posset manifeste introire in civitatem sed foris in desertis locis sesset et conveniebant ad eum undique